الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Ṣaḥa fṭurkum ay aytma. تقبل الله منا ومنكم الصيام. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. احذروا الفيلة في رمضان. Dders wass-agi. احذروا الفيلة في رمضان. وإن كان lfiyala ay aytma ffɣen-d في بداية رمضان وفي كل رمضان. وكل المشايخ ay aytma ttdekkiren-d akka annect-a, وننبه أن احذروا الفيلة في رمضان. لابد أن ay aytma, kra waytma-tneɣ ad steɣrben. Balak ahat ad neɛǧeb, dehcen. Lfiyala deg Remḍan. D acu i d-yewwin lfiyala deg Remḍan? D acu i yesɛan lɛalaqa lfiyala deg Remḍan? Ur steɣriwet ara ay aytma, ur ttneɛǧabet ara. Tura asmi ara teslem ssabab, يزول العجب. وإذا عرف السبب بطل العجب. Yiwen n wass ay aytma, yeqqim Limam Malik, رحمه الله، إمام دار الهجرة، صاحب المذهب. Yeqqim akka-yi waḥid ṭṭalaba-ines akka, يروي لهم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم واحدا تلو الأخرى. ومعروف أن الإمام مالك رحمه الله صاحب الموطأ، كتاب الموطأ، yellan zzi-s فيه أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعض أقوال الصحابة رضوان الله عليهم. وكان الإمام مالك رحمه الله ttasen-d ṭṭalaba من كل الأقطار والأمصار، ttasen-d من كل أنحاء العالم، i wakken ad d-asen ad qqimen ɣur Imam Malik رحمه الله، لكي يستمعوا إلى أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويكون لهم الشرف أن سمعوا أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم من فم الإمام مالك رحمه الله. Fa yiwen n wass ay aytma akka-yi nnejmaɛen في أحد المجالس، وكان الإمام مالك رحمه الله يروي أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم والطلبة يكتبون ويدونون. Ṭṭalaba akken ma llan sɛan talwiḥt, sɛan astilu, ketben أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yiwen n wass kan akka, ikcem-d yiwen deg tewwurt n lǧameɛ. Ikcem-d deg tewwurt n lmesjed. Ittɛeyyiḍ: "Lfil, lfil, lfil!" Iẓra l'éléphant. Iẓra l'éléphant. وكانت المدينة النبوية ay aytma آنذاك d lmanṭiqa yellan ليست معروفة بالفيلة. D amkan yellan ur ssinen ara lfiyala, ur ẓran ara lfiyala. وأول أو من دخل أدخل الفيلة إلى مكة أبرهة الحبشي، akken tɛelmem, mi d-yusan ad ihudd Lkaɛba. Ḥetta mi ẓran lfiyala, neɛǧaben. Fa asmi i ẓran l'éléphant-nni, lfil-nni, ittɛeyyiḍ-asen-d: "Lfil, lfil, lfil!" Ṭṭalaba-nni akken, asmi i llan deg majlis n Limam Malik, bɣan ad ẓren l'éléphant, li'annu mačči d tamurt i yellan meɛruf-itt. Ffɣen akken ma llan, ad ruḥen ad ẓren l'éléphant. Uǧǧan Limam Malik deg lmajlis-ines يروي أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ǧǧan ccerf n طلب العلم وأحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم, ffɣen akken ma llan i wakken ad ẓren l'éléphant. Anagar yiwen iqqim din. وهو يحيى بن يحيى الليثي. Iwala-t l'imam Malik, ffɣen akken anagar netta. فقال له الإمام مالك: أرأيت الفيل من قبل؟ Nekni daya d dderya-nneɣ akka-yi, mačči d tamurt i nesɛa akken l'éléphant akka-yi, mi ara t-id-tawiḍ akka ɣer le parc neɣ imukan yellan lḥayawan-ayi, yebɣa ad iẓer. Li'annu mačči d tamurt i yellan nesɛa iɣilasen-ayi, neɣ nesɛa izmawen-ayi, neɣ l'éléphant, yebɣa ad iẓer. Walakin yiwen mi ara d-iḥedded lhadaf-ines, yesɛa le but-ines, يثبت على ذلك ولا يصرفه شيء. فقال له الإمام مالك: أرأيت الفيل من قبل؟ Iwala-t d netta kan i iruḥen ɣer ikken-nsen ruḥen. Yenna-yas: teẓriḍ l'éléphant qbel? Yenna-yas: xaṭi. Yenna-yas: acu tetteffɣeḍ ara i wakken ad truḥeḍ ad teẓreḍ? لم لا تخرج فترى الفيل؟ Cuf ay aytma acu i s-yenna. Yenna-yas: إنما جئت لأرى مالكا لا لأرى الفيل. سبحان الله. Yenna-yas: ur d-usiɣ ara nekk deg tmurt n lɣerba, bac kan ad d-aseɣ ad ttḥewwiseɣ ad ẓreɣ l'éléphant neɣ ad ẓreɣ. إنما جئت لأرى مالكا لا لأرى الفيل. Wa i d ccahid n umeslay-nneɣ. Fa Yeḥya bnu Yeḥya Llaythi yesɛa هدف واحد ثبت عليه، وهو رؤية الإمام مالك وسماع مرويات الإمام مالك. فكان الشأن أنه كل الطلبة-nni i yeffɣen akken لم يذكرهم التاريخ, ur ttwaḍkaren ara akken ur d-yebder ara ttarix. وذكر هذا الرجل يحيى بن يحيى الليثي الذي كانت هي من روايات الإمام مالك. Ma teṭṭfeḍ Lmuwaṭṭa Imam Malik, ad tafeḍ Yeḥya bnu Yeḥya Llaythi. Ccahid umeslay ay aytma, في شهر رمضان qwan lfiyala. Qwan lfiyala i llan يصرفون الناس عن الأعمال الخيرية وعن الطاعات والعبادات، ولكن بشتى، بطرق مختلفة. بطرق مختلفة. مسلسلات رمضانية. Fiyala, ḥader. Tigi fiyala, يصرفون الناس عن الطاعات والعبادات. مسلسلات رمضانية, wa d-yawi 30 ḥelqa, ur k-ittḍeyyiɛ ula d yiwen wass deg Remḍan. Ur k-isruḥay ula d yiwen wass deg Remḍan. في شهر رمضان، قال النبي عليه الصلاة والسلام: وصفدت الشياطين إلا شياطين الإنس. Llan ccayaṭin lǧin, llan ccayaṭin l'ins. صفدت الشياطين. وإن كان المقصود بالحديث المردة. Lmarada, yeɛni imeqqranen-nni, imeẓyanen-nni, akka ttwaserraḥen. Ttqeṭṭiren-nsen, yeɛni, ur ttqeṭṭiren ara deg lɣaleb. Walakin ccayaṭin l'ins qwan. Ilaq ad nḥedded lhadaf. D acu i nebɣa deg Remḍan? D acu yebɣa Rebbi zi-neɣ deg Remḍan? D acu bɣan wiyaki zi-neɣ deg Remḍan? Rebbi yenna-d deg awal-is: والله يريد أن يتوب عليكم. Acu yebɣa Rebbi? Yebɣa ad itub fell-awen. D ayen yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام: أنه رغم أنف من أدرك رمضان ولم يغفر له. D lexṣara tameqqrant. F Rebbi d acu i yebɣa zi-neɣ? Yebɣa ad ntub ɣur Rebbi. Yebɣa ad iṣleḥ Rebbi ulawen-nneɣ. Yebɣa ad aɣ-iseggem Rebbi. Yebɣa ad ɣ-d-irru abrid. والله يريد أن يتوب عليكم. Wiyaki d acu bɣan? ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. Ad k-d-iheyyi bernameǧ deg ccher Remḍan, i wakken ad k-isseswiɣ Remḍan-ik merra. Ad k-ireyyeɛ iberdan-ik merra deg Remḍan. Ad k-d-ixdem d acu ara k-iceɣlen, فيلة تشغلك في شهر رمضان. مسلسلات رمضانية، وسميت برمضانية بهتا وزورا. ذكر رمضان مرة واحدة في القرآن. Yiwen ubrid kan i d-yettwaḍger deg Lqur'an. وبأي صفة ذكر؟ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. هداية للناس. شهر رمضان شهر الهداية، شهر التوبة والغفران. Cckatat رمضانية، سهرات رمضانية، كاميرا خفية رمضانية، wa d-yawi 30 حلقة, tayeḍ sdeffir n tayeḍ. Wa d-ttawin lɛibad, wa ssexlaɛen, ḥaca ma yeḥbes wul-is. ومع ذلك asin, caméra cachée. سبحان الله. Argaz ixleɛ armi d ayen qrib iḥbes wul-is, uma teqqar caméra cachée. النبي عليه الصلاة والسلام قال: من روع أخاه روعه الله يوم القيامة. Mačči d lleɛb. Mačči d lleɛb ay aytma. Caméra cachée, كاميرا خفية، كاميرا ظاهرة، mačči caméra n usexleɛ ara yemma-k. Ur iǧuz ara ad tesxelɛeḍ yemma-k. من روع أخاه, win ara d-isxewfen yemma-s. من روع أخاه روعه الله يوم القيامة. Twalam ay aytma acḥal n lfiyala? Xilla, mazal, mazal, lukan ad tḥufuḍ bali kan. Mačči d yiwen, mačči d sin. أغاني رمضانية، سهرات رمضانية, wa tt-id-nawi waḥid ccḍeḥ n rdiḥ, ya kid ad nawi ṣabuḥi. Ass-agi ad nawi ṣabuḥi. Tsemma ur kfan ara 11 n cchur. Tella tettawi-d ṣabuḥi waḥid, leɣnawit waḥid, inna mi d-ilḥeq ccher Remḍan, anda i d-iwi ad tṭubeḍ, bac ad tbeddleḍ, tkemmleḍ maḍi. يريد الله أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Ad iẓẓal ṣṣalat lɛica, ad iffeɣ. Iwacu? Mačči yettruḥ ara amkan-is deg dduminu. Amkan-is yettwarizirvi deg dduminu. Ma yeɛla leɛǧeb ad iẓẓal snat n ttarawiḥ akka, wa ad iffeɣ. Bac ad iṭṭef amkan-is deg dduminu. Iṭṭef amkan-is deg lkarṭa, iṭṭef amkan-is deg lqahwa. Ak-yini nekki bɣiɣ nnumeɣ ṣṣhara-ya. La ɣaleb, walfeɣ, walfeɣ deg Remḍan ṣṣhara-ya. Ma yella ur sehreɣ ara, ur bninit ara Remḍan. Remḍan-nni lmugar i ṣṣharat. النبي عليه الصلاة والسلام كما في الحديث نهى عن الكلام أو كره الكلام بعد العشاء. Win ara d-iẓẓallen lɛica, waḥid win ara d-iẓẓallen lɛica d ttarawiḥ, mačči kif kif. Iruḥ-ak lfeḍl d ameqqran a yemma. Yeqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. كتب له قيام ليلة. Akini ma wa ad ffɣeɣ, ad qqimeɣ leɛca. Maɛlic, عن حسن النية. Yesɛa nniya, iǧazi Rebbi s lxir. Ẓẓalleɣ snat ttarawiḥ, mi ara leḥqeɣ ad kemmleɣ leɛca. Akken tebɣuḍ teqqimeḍ leɛca, ur tettqeyyimeḍ ara llil complet, Rebbi ixfef-ak-d. يريد الله أن يخفف عنكم. Ini-ak ma yella teẓẓulleḍ waḥid limam, d lɛica, d ttarawiḥ, حتى ينصرف الإمام, tfukkeḍ waḥid limam, ad k-ikteb Rebbi lajer teqqimeḍ llil بأكمله. والنبي عليه الصلاة والسلام يوما yeqqim waḥid deg umkan-is, فجاءت تجارة عير. Yiwet n ttijara tusa-d, kkren imeddukal-is ikkel ruḥen. Ǧǧan Nnabi عليه الصلاة والسلام قائما على المنبر. فعاتبهم الله عز وجل. Yenna-d Rebbi: وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. Ini-asen, ya Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, xebber-iten, ini-asen: قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. Ayen yellan ɣur Rebbi axir ma tẓerreḍ lɛica, ad teffɣeḍ ad truḥeḍ dduminu. ثم هذه المألوفات, ay aytma, العادات السيئة, mačči d leɛwayed yellan lɛali. ولكن الناس ألفوها، وكل ما يؤلف لا يترك إلا بمشيئة الله عز وجل، لأنه طبع في القلوب. Ur nṭewwil ara fell-awen, ay aytma. Ccahid-nsen, ay aytma: احذار الفيلة في رمضان، فإنها أشغلت قلوب الناس، وخاصة المباريات التي تلعب في السهرات. Akini ass-agi Champions League, nra di leɛben Champions League, wa d aḥad iferrej, wa d ttarawiḥ, wa d Remḍan, wa d, wa d, wa d. نسأل الله عز وجل أن يعيننا على طاعته وأن يثبتنا على دينه. اللهم تقبل منا الصيام والقيام ولا تجعلنا من المحرومين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله.